Siapa yang di sini sering batuk-batuk? Nih, gue ada solusinya. Madu Gorafit. Madu ini dibuat dari ekstrak liquid yang mudah diserap oleh tubuh, pastinya tanpa efek samping dan praktis bisa diminum kapan saja. Dan komposisi madu Gorafit juga memiliki banyak sekali fungsi lainnya. Caranya mudah banget. Kalian minum madu Gorafit 30 menit sebelum makan, 1 hari 3 kali. Madu Gorafit bisa dikonsumsi berbarengan dengan obat dokter, tetapi diberi jarak kurang lebih 2 jam agar tidak terjadi reaksi antar komposisi obat dokter dan madu Gorafit. Kabar baiknya sekarang ada promo kilat madu Gorafit. Bisa dapat potongan harga dan gratis ongkir loh. Jangan sampai kelewatan ya. Karena madu Gorafit usir batuk sampai ke akarnya.